Taib. Iman ni dia ialah lulus 100%. Kalau iman ni, kalau setakat 25% ke atas, jadi iman tu tak dikira dalam syarak. Begitulah iman tu 50% pun tak dikira lagi orang tu beriman. Demikian juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, seseorang itu tahap imannya meyakini sesuatu itu 75% ke atas pun tak kira lagi. Hatta kalau 99.9 pun tak dikira lagi. Dia kena 100%. 100% itulah dia panggil yakin. Keyakinan kita terhadap satu hari yang namanya akhirat, dia tak boleh melainkan sampai kepada peratusannya ialah 100%. Mana-mana orang yang imannya tak sampai 100%, maka imannya tidak sah. Tak boleh dikatakan orang tu orang beriman. Allahumma salli ala sayyidina, sebab keyakinannya tak sampai sepenuhnya. Taib. Jadi bila mana seseorang itu mencapai kepada tahap 100% keyakinan dia terhadap kepercayaan dan terhadap kepercayaan dia terhadap Allah, Rasul, malaikat, kitab, hari akhirat, dan juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan juga beriman kepada qada dan qadar, yang baik semua daripada Allah, yang buruk semua daripada Allah. Bila keyakinannya sampai kepada 100%, maka tentulah bermula pengiraan iman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka barulah ada pengiraan kepada iman, sama ada dia terus meningkat dan dikira bertambah, ataupun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dan dia akan berlaku Allahumma salli ala sayyidina pengurangan yang akan menyebabkan bila mana dia kurang keyakinan itu kurang, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka dia akan berkesan pada diri seseorang. Bila saat iman kita kuat, kita semangat nak beribadat. Bila iman kita mengurang, jadi hak semangat pun jadi kurang. Sebab itu orang beriman, penderitaannya ialah bila mana imannya mengurang. Kebahagiaannya ialah bila mana iman dia bertambah. Jadi benda ni dapat dirasakan sendiri oleh seseorang. Orang yang imannya mengurang, dia rasa seperti hatinya kontang. Hatinya seperti kontang. Kontang maknanya seperti tanah yang kering, tak ada air. Tapi seseorang yang Allahumma salli ala sayyidina iman, seseorang yang imannya bertambah, dia akan merasakan kebahagiaan yang tidak dapat digambarkan. Bukan setakat dia berdiri sembahyang, dia berdoa pun dia rasa seronok, dia berdoa pun dia rasa bahagia. Itulah yang disebut dengan iman. Iman ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, macam mana kita nak bagi dia konsisten? Macam mana kita nak bagi dia stabil? Iman ni nak bagi dia stabil, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita kena konsisten dengan amal soleh. Maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, amal soleh ni kita kena pertahankan, kita kena maintain melakukan. Jangan sampai kita tinggal langsung amal kebajikan. Kadang-kadang dalam hidup ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Tuhan bagi ujian. Tuhan bagi ujian bukan Tuhan suruh, bukan kehendak dia kita gagal dalam menghadapi ujian.
Yang Allah nak ialah bila mana kita ditimpakan ujian, kita bersiap sedia untuk berjaya. Itu yang Tuhan nak. Sebab orang beriman pasti dia kena uji iman dia. Sebab Tuhan nak tengok siapa di kalangan kita amalnya yang paling baik. Bila seseorang tu iman dia baik, maka Allah nak tengok kualiti iman dia. Seperti mana Allah sebut, ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Apakah manusia akan dibiarkan untuk berkata kami beriman sedangkan kami tidak diuji? Jadi bila mana Allah uji, maka Allah tahu siapa yang benar dan siapa yang bohong iman dia. Taib. Jadi sebab itu orang beriman, orang yang paling kuat iman adalah orang yang paling kuat diuji. Sebab standard iman dia tinggi, maka ujian dia pun tahap tinggi. Bila iman dia tinggi, maka ujian yang pun datang sesuai dengan iman dia, maka dia akan kena uji. Allahumma salli ala sayyidina. Dan tidak ada yang paling banyak diuji melainkan nabi-nabi. Seperti mana yang Allah seperti mana yang Nabi sebut dalam hadisnya, asyadul bala al-anbiya thumma al-amsal fal-amsal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang paling banyak diuji oleh Allah ialah nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam. Kemudian siapa yang seperti nabi, kemudian siapa yang seperti nabi. Jadi subhanallah, dan sebuah hadis yang lain Nabi kita sebut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, innallaha idza ahabba qauman ibtalahum. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala bila mana dia mengasihi sesuatu kaum, dia akan menguji kaum itu. Dan hanya orang beriman bila mana kelompok yang beriman, yang mereka itu dikasihi oleh Tuhan, jadi mereka kena bersiap sedia, mereka akan diuji oleh Tuhan. Jadi orang beriman menganggap ujian ialah suatu yang perlu. Maka sebab itu dalam istilah perjalanan pada Allah, dia ada satu istilah dia panggil redha. Dia panggil redha. Redha ni dia lebih tinggi daripada sabar. Sabar ni kita tahan bila mana kita kena uji, sakit di dalam. Sabar. Tapi redha lebih daripada tu. Redha maknanya apa? Redha maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, suka. Diuji Tuhan suka. Sebab itu orang beriman bila mana tu ujian mai, daripada senyumlah, daripada kata mai dah ujian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Daripada kata mai dah ujian. Jadi bila mana datang ujian, dirasakan dalam hati suka. Pasal apa? Sebab faham konsep ujian. Banyak orang yang bila mana diuji tak mau. Tak betul lah kalau tak mau. Macam belajar, tak mau periksa, macam mana? Mengaji masuk surah tak mau periksa, macam mana tu? Jadi bila mana kita masuk di madrasah ujian, kita kena terima dengan redha. Sebab aku nak lulus, aku nak berjaya, aku nak pergi lebih tinggi. Itu menyebabkan orang yang masalah itulah bagaimana para pelajar memandang periksa itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dalam bentuk kepahaman dia. Macam ni, belajar sekolah. Macam mana dia nak menghadapi peperiksaan? Dia akan membuat persediaan, kan? Persediaan dia ni, kalau istilah waktu kami ngaji dulu, dia panggil study mode. Dahsyat study mode. Maknanya kita study gila-gila. Waktu kita tidur, sepatutnya awal, kita lewatkan. Waktu kita makan, jadi kita kurangkan. Masa kita semua untuk pelajaran kita. Begitulah orang beriman. Bila mana ujian datang, Allahumma sayyidina Muhammad, mereka pun membuat persediaan untuk menghadapi ujian. Persediaan ni adalah persediaan hati untuk menghadapi ujian. Pasal apa? Sebab mereka faham
Di balik ujian ada hikmah dia. Tuhan ni dia tak bagi sesuatu tu senang-senang. Allah Ta'ala dia akan bagi sesuatu tu dengan bayaran. Apa bayaran dia? Sabar terhadap ujian. Jadi kalau seseorang tu tak sanggup tak sanggup nak membayar, dia tak akan dapat perolehan yang baik. Di banyak-banyak orang-orang yang contoh Allah nak bagi tu apa yang kita sebut tadi tu, ainul yaqin. Allahumma salli ala Muhammad. Tuhan nak bagi haqqul yaqin. Dia kena bayar. Apa bayarannya? Kadang-kadang bayaran yang kena bayar ialah harta benda dia kena hilang.